MCA wa Nguni Jeremiah Musee Mutua nĩwavika maovisinĩ ma ũkwatanĩthya na ũmwe wa nthĩ National Cohesion and Integration Committee, vala etĩtwe ĩtina wa kũkwatwa na kũlekw'a nĩ maovisa ma DCI mũthenyanĩ wa Wakyumwa, aikonanw'a na kũneena ndeto itonya kũete mũaanĩko na kũthotheea kaũ. Musee andamanĩte na atongoi kĩvathũkany'o, e vo ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui wa tene Charity Kaluki Ngilu, spika wa mbunge ya kaunti ĩĩ ya Kitui Kevin Kinengo na atongoi angĩ, vala Kaluki Ngilu wakũlya mũvĩa ũũ wa NCIC kwĩka kĩla kĩndũ kyonthe kĩtonyeka kũete mũuo mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Octobius Mbithi nũkũtũelesya. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wadinĩ ya Nguni Jeremiah Musee Mutua nĩwesa kwĩyumĩlya maovisinĩ ma nzama ya kũete wĩw'anĩthyo NCIC mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wake kwĩthĩwa anekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI kwĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa, na alekw'a aikonanw'a na kũthotheea ithokoo katĩ wa ene nthĩ ma wadi yake na aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River. Ithyĩ twĩ na thĩna na our friends kuma Tana River, ala ambapo nĩ Asomali. Mwingi town, twĩ na Asomali maingĩ, ĩmatũkũnĩaa kura. Nguni kwĩ na Asomali, ĩmatũkũnĩaa kura. Mbona asu tĩmalũngasya? Lakini aa makũka, maumĩte Wajir, Mandera, Garissa, ona maĩsĩ Tana River nĩ va, maĩsĩ Kitui nĩ va, moolikya ngamĩla mĩũndanĩ yitũ ĩna nzũũ, ĩna mbũmbũ, ĩna nzoko, na novo tũkũea syana sitũ. Ũndũ ũsu ithyĩ tũyĩtĩkĩla. Atongoi kauta kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmaatĩanĩa na MCA ũsu ĩsesonĩ ya kũkũlw'a mokũlyo maovisinĩ asu, yĩla yatwaĩĩw'a kwa mbee wa masaa atatũ. E vo spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Alex Nganga, na mũkui wa mũsalisa wa ala anini Sylvester Munyalo, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliũngi. Kĩla neew'a vano nĩ Mũkamba ũkwonewa, na ve andũ matinĩte sindano nĩ kenda Mũkamba onewe. Kwoou twĩĩtĩkĩla Mũkamba akonewa. Twauma vano tũkwatene, o na weethĩa Jeremia etwawa kũ, twauma vano, twĩthĩwa twĩ ĩmwe twĩthi nake kũla ũkũthi. Na kĩla neew'a vano kyanzaanĩsya nĩ kana aĩ Jeremia anakwatiwe nĩ kwĩthĩa analũngasya ngamĩa mĩũnda aũtumĩa asu makomboete na mbesa syoo, na imwe makaũa. Kwoou asu nĩ makosa. Nĩ ĩseso yĩla yĩĩkũmbĩlĩtwe nĩ ĩvyũvĩ yingĩ, vala atongoi aa maũngama na ũlũmu kũleana na aĩthi ma ngamĩle kũlika mĩũndanĩ ya Akamba na kũĩthasya maitũmĩa kĩthũi na kũtĩsĩa mathayũ ma Akamba maumĩte isionĩ sya Bura, Garissa na kauntinĩ ya Tana River, ala maweta no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩnewe ndaĩa. Twamanya kana aĩ Mũkamba ata mũthanga wake na ate matĩ make, ngamĩla yũya vau, ti thĩna na ndyaĩle ũkitwa nĩ mũndũ. Na twĩ vaa tũvikie maũndũnĩ ano nũndũ wa amwe maitũ Ũkambanĩ, kuma Mũtha mpaka Sekuru, kũta mũthanga na kũta matĩ. Twenda kwasya ithyĩ ta atongoi nĩtwalea kwĩkala na ngamĩla nthĩnĩ wa mũthanganĩ witũ. Nũndũ ngamĩa nĩ security problem katika Ũkambanĩ witũ. O na we mũndũ ũla wũae vaya Nguni, kana vaya Mutha, kana Ngomeni, wakomboethya mũũnda waku kana wathooesya Mũsomali, vai ngamĩa ĩkũka kũya mũũndanĩ ũsu. Nĩmenda Asomali asu ala methĩĩtwe mayũaa ene nthĩ mosewe matambya ma kĩmĩao na mayĩkĩwa mbĩnĩ, na atongoi ala meũtetea na kũũngama na Akamba mayĩeka kũthĩnw'a. Nĩ vala Spika Kinengo waweta nĩwĩthĩĩtwe ayumĩlya maũnyungunyĩsyo ayenda maovisa ma DCI maeke kũmwĩkĩa mbĩnĩ MCA ũsu kwa nzĩa ĩte mbaĩlu. Nyie na complain ta speaker, nasya eheshimiwa ma kuma mbunge ya Kitui manengwe ndaĩa nĩ maovisi monthe ma kĩserikali. O na DCI ĩla ĩkwenda kũsamũni mheshimiwa athi kwoo, nĩmbandĩkĩa valũa. Nĩandĩka valũa, mũtavye mheshimiwa na othi. Kũu NCIC namĩtavya ta speaker, namĩa nĩthũkũme wĩa woo. Mothi mavange mathangũ moo nesa. Na matukũ 26 makatwĩta ĩngĩ, kana moke matũnenge statement syonthe. Na yĩla Jeremia nũkwĩtĩkĩla na kĩla andĩki kwĩtha akitie kũfosiwa, ewandĩka. Na kwa tiwe eandĩkĩa, akitaa kwandĩkĩwa. So twĩsĩ kana kyandĩkiwe kya ũkweli kana nĩ kya ũvũngũ. Na atumĩa ano ma NCIC makwatĩĩa side ĩĩ ya Kitui County. Pia methĩe na fairness, mate biased, maatĩĩe side ĩla ĩngĩ ya Tana River County. Na ithyĩ ta mbunge ya Kitui, Friday ĩĩ yũkĩte, 13, Mheshimiwa Nganga, Minority Leader, no request ĩĩ nĩte special plenary sitting. Kaa twĩthe na motion on county importance nũndũ wa maũndũ ano ma insecurity. Na kĩu na approve ĩĩ. Kwa ngalĩko yake, Mũwandu Ngilu eweta no nginya nzama ĩsu ya wĩw'anĩthyo ya NCIC yĩke ũndũ ĩtonya kũete mũuo kĩsionĩ kĩu, ayongela kana ta atongoi mayĩtĩkĩla ene nthĩ ma kaunti ya Kitui maendee kũawa na kũvenwa mĩũnda yoo nĩ aĩthi asu ma ngamĩle. Kwoou nĩtweewa ĩngĩ nĩ kana tũikũendeea na kũete mũuo, ĩndĩ ithyĩ twĩ na mũuo. Ala mate na mũuo nĩ atũi maitũ ala meũtũĩthĩsya na ngamĩla syoo, na tũyĩtĩkĩla o na vanini mũthenya o na ũmwe ĩtamatavya. Ithyĩ andũ maitũ maendee kũawa, na ithyĩ mĩũnda yitũ ĩendee kũĩwa, na kũtavya Akamba ithyonthe, nũndũ nĩnĩsĩ ũndũ Akamba meĩkwĩw'a ala ma Kitui, o na ma kũndũ kũngĩ, nĩmaisye ũu ndwĩĩtĩkĩlĩka. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Octobius Mbithi.